Ditaba tseo re neng re di tletse mona tsa ho tla utlwa hore na Tabane o qoswa ka eng ha di so be teng hobane ha re so kene ka lekgotleng. Re bolellwa ke mmuelli wa hae hore ha ho fihlwa ka ho ba tjhotjhisi ka mane, ba tjhotjhisi ba fumana hore ditaba tseo tluweng mona ka tsona di kgeqe. Jwale motjhotjhisi o hlolwa ho isa ditaba tse sekgeqe ka lekgotleng. Ka lebaka leo mapolesa a kgutlele Tabane, ba kgutlele ha mabote kwana, ba o lokisa ditaba tseno tsa bona, ba tle mohlang ba kwetseng dikgeqe tse. Sena se bolela hore nna le lona jwale re kgutla lekgotleng lena la Berea la Masterata toropong ya Teateaneng re sa tsebe hore na Tabane o tshwaretswe eng, hobane ha hona lengolo la qoso ka pela lekgotla le badilweng hore re tle re tsebe hore ditaba ke tsena. Ya utlwala taba ena. Jwale ho tshwanelang ho etsahala hona jwale baratuwa ba ka moo jwale ke bolellwang ke mapolesa a mo tlisitseng mona ka teng.
a sa emetse ditabanyana tsa ona tseo ke sa di utlwisising, a tle a boele a tsebe ho tsamaya le yena a kgutlele ha mabote hore na ha fihla ha mabote a tla etsa eng ka yena. Tjhe, moo ha ke tsebe, ke tla boela ke a sala morao mapolesano le yena ke tle ke o bona hore na ha ba fihla mane ba mo lokolla kapa ba boetse ba mo boloka hape. Le tla lemoha hore o sa qetile matsatsi a mararo diseleng tsa mapolesa mane ha mabote le masiu a mabedi. Jwale lena ke letsatsi la bone, mme tla ba bosiu ba boraro haeba o tla kgutlela teng. Ke nahana hore ha ke itsalo ke hlalositse, empa haeba ona le ya ka ratang ho mpotsa dipotso, a botse dipotso ka bokgutshwanyane.